Oke, seperti biasa kita pilih proyek baru. Kita masukkan video yang masih ada suaranya. Lalu kita klik tambah. Oke, di sini dua cara ya untuk menghilangkan suara asli video. Yang pertama, di sebelah kiri ini ada menu bisukan audio clip. Ini adalah cara yang pertama ya. Oke, kita coba play terlebih dahulu videonya. Oke ya, masih ada suaranya. Kemudian ketika kita klik bisukan audio clip yang sebelah kiri ini, nah seperti ini. Coba kita play ya. Kalian bisa lihat di sini sudah hilang suara aslinya ya. Ini adalah cara yang pertama. Kemudian kita aktifkan kembali. Kemudian cara yang kedua, dengan cara kita hilangkan, kita klik pada bagian videonya. Kemudian kita geser menu yang di bawah, kita pilih ekstrak audio. Oke, kemudian di sini muncul audio yang sudah diekstrak atau dikeluarkan dari videonya ya. Oke, kita play. Oke, masih ada suaranya. Kemudian kita klik audionya yang di bawah sini ya teman-teman. Kemudian kita hapus. Oke, kita play. Oke, bisa dilihat sama-sama suaranya sudah hilang. Kemudian kita tinggal klik ekspor. Kemudian kita klik selesai.